Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Fleischerip soorlu kingulliaqarpit? Aa, unaqaaq nalunnginnatsigit ila Anguteq Fleischer. Anguteq Fleischer, Anguteq Fleischer. Hej. Aap, tassa Qeqertarsuup arsaattarfianut kingumut tikilluaritsi naalaartut aammalu isiginnaarutikkut, isiginnaartut tassa ullumikkut KNR Radio aamma aallakaatitsinermut peqataatinneqarsimavoq. Taamaammat sapinngisannguarput tamaat arsaaffiup iluani arsaq sumiinnera atit ilaalu ilanngullugit taakkua taagorniartassavagut. Massakkut IT-79 kiisa siuterup unamminerani immikkoortup aappaa aallartippoq, aallartitsillutillu siuteroq. 43. Malik Andreasen kingumut, René Nielsen. René Nielsen siumulangaatsiaq. Taanna saamiata tungaanut. Siuteroq. Jan Enoksen uterteqqillugu Malik Andreasen qeqqata tungaanut. Asasap tunniunnerluppaa. Tassa uanga malugisinnaavara IT-79 taarsiisimasoq arlalinnik ataasiinnaanngitsunik. Kisianni paasinngilagut kikkorpiaanersut. Tassa IT-mi siukkaat. Soorlu taarsertissimasut aamma. Nummer 20, nummer 22, Nico Mathiassen. Kingumut Nuka Peter Olsenimut, Olsenilli Alit Ottosenimut, avammut Malik Christensenip siumut massakkut Gideon Kleist, arsaaffiup saassussarfiatigut saamiata tungaatigut ilummoorivoq. Iluatsingajalluinnaqqissaarlugulu. Siuterumik. Tassa tinguniutaa siumut aqitsisarnertik takoraluarpaat nakuunerpaaffiginagu, kisianni arsaq tigullugu ingerlatitsileraangamik iluatsikkiartortutut isikkoqartaraluarput taanna kisianni maannamut atorluanngilaat. Nuka Peter målmandiminut, Malik Mikaelsenimut, saamiata tungaanut, Mortenimut, Morten Stiffimut, Stiffili kisianni tunniussinerliorluni. Taamaattumik Jan Enoksen aamma qeqqanut tunniuteriakkani iluatsippallaarnagu. Per Fleischer, feltip iluani avammut. Julius Motzfeldtip avammut Hans Karlimut, Hans Karlip. Indkast siuterumut. Talerpiata tungaaniit. Nummer 10, Kilaasi Ludvigsen, siumungaatsiaq, kisianni aamma qeqqaminnut tunniutiinnarlugu. Julius Motzfeldt siumut, nummer 22, aatsaannguaq isertoq, kiseqqoqqinnaami. Tassalu massakkut Nico Mathiassen tunilluarneqaqaluni. Taamaalillugu IT-79 tallimaraartillugu isertitsivoq. 5-0. IT-79-imut. Målerpassuit saaniarunarput. Tassa taamaaliarpasippoq. Tassa oqarnittut taamaattoqassappat aqagu kussapinngitsoorani IT-79-imut ajugaaniartariaqarpoq. Tassa taamaalluinnaqqinnaarpoq naligiinneq Kussammut atorsinnaanngilaq. Tassa IT massakkut målertaqarnerungaatsiarnera takusinnaalereerparput. Julius Motzfeldt avammut. Hans Karlimut, Hans Karli ilummut uterteqqillugu massakkullu aamma kusanaaqqeqqissaartumik Julius Motzfeldt aappassaani uani isertitaqarpoq. Tassa oqarnittut målerparujussuit qularnanngitsumik isertinneqartussanngorput. Arsarneq aatsaat aallartilaaginnartoq minutsit pingasut ingerlaannartut målit isertinneqaqqareerput. Tassa. Taamaalilluni IT. Qassaarpama. Kunormartuk. Taamaannguatsiarpoq. Taama arfinillit. Arfinillit. Ja, ja. Arfinilaarluni massakkut siuarpoq. Aha. Siuteroq suli maannamut. Isertitaqanngitsoq. Ajunngilaq, arfineq aappassaa immaqa angussuaat. Tassami arsarneq. Isigisaq asasaq Gideonsen. Aamma tassa oqaloqatigiinnginneq taama tassuuna pisarineqaassutigisaramikku immaqa nipituumik arsamik tigumiartortartut aamma ikiorusullugu oqalunnerusuugunik qularnanngilaq suleqatigiinnerat pitsaanerusinnaagaluarpoq. Tassa teknikerinit isumatinneqarpugut radiukkut aallakaatinnera soorunami tunngavigalugu ajornanngippat sumiissorsiorneq anguna atortassagapput immaqalu aamma immaqa avataanut anissoqartinnagu kommentarit kalaallisoorlugu. Oqariartuutit assigiinngitsut immaqa tassunga utaqqittarsinnaavugut. Perimiit Malimmut, Malik arsaarneqaraluarpoq, kisianni Perimik tiguneqarpoq, arsaaffiup tungaaninngaanniit massakkut angutip Perimut, kingumut Hans Nuka Petermut, Nuka Peterip illuatungaanut, Morten Fleischerimut, massakkut saassussisarfimmi tungaanut, Gideon Kleist ingerlatsivoq illuatungaanullu massakkut angutit tikissimaneqanngilluinnaqqissaartut feltip silataralaaraannguani tunineqarpoq angutit Grønvold ilummuarillunilu. Massakkut aamma naamik. Utaqqisimavoq. Utaqqivoq. Qularnanngitsumik siulliup torrisimagaluaruni ajussanngikkaluartoq kingulleq utaqqisimannguatsiarami. Tassa suli 16. IT arsartuiniuna maluginiarakka angutit marluk tassa Morten Fleischeri taavalu Hans Carl Berthelsenip arsamik ingerlatseriaasia, tigummiariaasia, tigumminneriaasia nuannersorujussuaq. Taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Assut. Suleqatigiittorujussuupput. Assut teknikkerittut. Siuteroq talerpiata tungaatigut. Kingumulaannguaq Erik Val Hansen siumut ingerlateqqillugu. Aamma nummer 11, Mette Christoffersen, talerpiata tungaanut, asasaq Gideonsen. Iluatsinngikkaa kisianni indkast, talerpiata tungaatigut, siuteroq ingerlatsiniarsarigaluartoq. Aamma IT-79-iminngaanniit arsaarneqaraluarluni anisittuinnarneqarpoq. Tassa uani takusinnaavarput skærmimi 16-0-imit siuaqqasoq uanilu paanip avataata-tungaani kisitsilersuisup 7-0-imik allaqqatippaat. Tassa 16-0 eqqortuuvoq. Muminnissap tungaanut sisamaarnikuugama massakkullu aamma marlunnik isertitaqarpoq. Ilumut aatsaannguaq isertitsineq atunnginnami. Suu. Angutit Grønvold. Feltip avataalaannguaninngaanniit misilissanerluni naamik arsaarneqarpoq. IT-79 siuterumiik siulliuffigineqarput. Ja, saamiata tungaatigut. Minik Steffensen, saamiata tungaanut, Malik Andreasen. Tiinnarlugu Tommy Christoffersenip tunigaluarpaa iluatsinnaguli. IT-p tigoqqippaa. Talerpiata tungaanut kinguarsimasorluartoqqissorujussuaq Nuka Peter. Kingumut målmandiminut, Malik Mikaelsenimut, avammut. Aamma kinguarsimalluaqqissaartumik, sumikku aamma Morten Fleischerimut. Mortenimullu uterteqqinneqarluni, kingumut Stephen Poularimut. Siumut tunnitsiarlugu Kulummut. Talluteqaanga Juliusimut. Massakkullu saassussineq aamma iluatsingajalluinnaqqissaarpoq. Gideon Kleist, saamiata tungaanut arsaaffiup. Kisianni tunisaqarani. Saamiata tungaatigut siuteroq. Malik Andreasen, qeqqata tungaanut. Jan Enoksen, ingerlateqqillugu. Minik Steffensen, aamma talerpiata tungaanut ingerlateqqillugu. Nummer 7. Bastian Rosing. Taanna inuusuttuaranngorpasippoq. Isertinneqarsimasoq takusinnaavarput. Indkast. Siuterumut. Talerpiata tungaaniit. Anori nillerpoq. Taanna qaatigisariaqarpoq. Aamma siuteroq qeqqata tungaanut nummer 18-ip siulliuffigigaluarpaa kisianni sakkortunngitsunnguamik. Nummer 18, Jan Enoksen, siulliugaluarpoq sakkortunngitsunnguamilli. Niaqummilluni isertikeriaraluarpaa. Avammut Nuka Petermut. Angutimut uterteqqillugu Nuka Petermut. Illuatungaanut. Jakob Fleischerimut. Talluneqanga Morten Fleischerimut. Mortenimut uterteqqillugu Peri Fleischerimut. Illuatungaanut. Naamik, iluatsinngilaa. Sioqqunneqarput. Tom Christoffersenimik taava ingerlateqqiinnarlugu Mille Steffensen talerpiata tungaanut. Kingumut Erik Val Hansen. Talerpiata tungaanut siumut. Christian Rosingip kisianni iluatsinngitsumik aamma ingerlateqqikkaluarpaa. Julius Motzfeldt avammut. Hans Karlimut. Hans Karli uterteqqillugu. Måleriarlunilu. Målilli uniutsiarlugit. Tassaassussinermi assut Hans Karli pingaaruteqartoq malunnarpoq. Tassa maluginiarneqanngitsoorsinnaanngilaq immikkoortoq siullermi. Taamatoqqinnaaq pissuseqarpoq. Siuterup siumut. Peri Fleischer, arsaaffiup qeqqani. Kisianni tunniunnerlullugu. Mini Steffensenimik angumerineqarluni siumungaatsiaq siukkartik arpatasseriaraluarlugu. Jan Enoksenip angumerinngitsialaarpaa. Ilaanerpaa. Taliatigut nutsukkamiuk frispark. Siuterumut. Tassa muminnermi Morup aappaa immikkoortup aappaani aallartinnerliulaariarsinnaarlutik Siuterup arsap tigumminiarnerorpasilerpaa minutsit kingulliit massakkut. Kingornaniik Erik Val Hansen. Aamma Siuteroq paarlaasseqqaarnialerpoq. Naamik, anisut tassa Peri Fleischer. Peri Fleischer aamma uani isertitsisoq. Ittoortaat taarserneqartoq takusinnaanngikkallarparput normu qassiunersoq. Siumut massakkut kusanartuinnarpissaartumik tunniunneqartoq. Kuluup isertissinnaalluarpaa, naamik. Arsaaffik saamiata tungaatigut uniulaatsiarlugu måli ammassupilerujussuugaluartut. Uani arriilli sinnerani takusinnaavarput tassa målmand kisinngorukkaluarpaa aajuna. Kisianni målit uniorlugit. Tassa isertinneqartoq IT-mi Angutitsiaq Christensen. Peri Fleischer taarserlugu. Siuteroq. Tassa. Ei. Orlu. Naqquni siulliorpasitsikkaluarai. Siuteroq. Kingorna tungaaniit. Aamma René Nielsen tuneriaraluarlugit IT-kkormiut tuniinnarpaat. Malik Christensenip avammut angutimut, Angutit Grønvoldip siumut Gideon Kleistimut, arsaaffiup saassussiarfia taava saamiata tungaatigut uterteqqillugu massakkut Malik Christensenip tunniussaa aamma uterteqqinneqarluni iluatsissanerlugu, naamik iluatsinngilaa. Uterteqqinneqarluni Angutitsiamut, Angutitsiap talerpiata tungaanut saassussisarfimmi Angutip ilummut. Naamik, tunniunneqaraluarpoq iluatsinngitsumik. Siuterup tassa siukkaminik arpatasseriaannarneq taanna immaqa assamoortutillu taanna immaqa allanngortinnialaartugunikku arsaq tigummiarnerulaalersinnaagaluarpaat. Angutit Grønvold qeqqanut tunisaqanngilaq. Minik Steffensen. Avataata tungaanut. Arlatiinnarlugu. Tommy Christoffersen, kingumulaannguaq. Malik Andreasen, suli kingumut uterteqqinnerullugu. Erik Wall Hansen, siumungaatsiaq aamma aqiinnarlugu tunniuteriaraluarpaa akeqqaminut tunniutiinnarlugu. Nikkup massakkut ilummut. Massakkullu nummer 11, Kuluk Ezekiassen. Kusanaqqillaartumik aamma isertitsivoq. Tassa massakkut arfineq-marloraarlutik siuarput. Soorlu oqareersugut målerpassuit uani pingaaruteqarluarsinnaammata, taamaattumik qularnanngilaq suli amerlanerusunik isertitsiniarnissartik pissuaat. Tassalu minutsit 60 ingerlareertut massakkut IT-79 arfineq-marloraarluni siuaqqavoq, siuteroq suli maannamut målinngitsoq. Tassa unammersuarnerit amerlasuut målertaqarfiungaatsiarput, massakkut siuteroq taarsiivoq. Normua ungasinngaanniit takusinnaanngikkallaratsigit, kisianni iserpoq nummer 40, nummer 40 nummerik Anton Salomonsen. Anivoq nummer 32. Nummer 32 taarserlugu qallunaartaat René Nielsen. Aamma taamarsuaq målerfigiteqqinnginnissartik siunertaralugu siuaamisimasinnaappoq imaluunniit målerniarsarinissartik siunertaralugu. Tassa kisianni tunniuttakkatik iluatsikkuminaatsittorujussuuaat siuterup ingerlaannavik arsaq IT-minngaanniit amerlanerpaarpaatigut tiguneqartarami. Nuka Peter Angutimut. Angutip Nikkumut. Nikkup arsaq tigummiartiarsinnarlugu Angutitsiamut, massakkullu Anguteq Grønvoldip saassussiarsammi avammut kusanarluinnaqqissaartumik Nikku Mathiassenimut tunniuppaa. Suli tigummivaa, periarfissarsiorpoq, illuatungaani massakkut taama kingumut tassa Kuluk Ezekiassen aallartinnermi peqataanngitsoq maannali isersimasoq. IT-79 arfineq-pingasoraartillu isertitsivoq. Assut uani målerpassuit isertinneqarniannguatsiarput, tassa Kussaap chancea tassaalerpoq aqagumut ajugaasariaqarneq. Ajoqaarlu Kussak ilanngarami, pitsaanerpaartaminnik ilanngartoqarami. Kisianni nalunaqaaq aamma pitsaasuupput, taamaattumik aqagu unammilluarnissaq ilimanarluinnaqqissaarpoq ilaa. Tassami soorunami aamma ullumi arsarneq uani unammersuarnermi immaqa aamma ajugaasussatut ilimagisanut ilaasunut inuusuttuarartaqartorujussuullutik arsarnerat takugaanni ajugaarusussuseqartorujussuullutik arsarnerat takuneqarsinnaavoq, taamaammat aqagu aamma taamatut arsaannissaa ilimanarluinnaqqinnaarpoq. Siuteroq nummer 7, Bastian Rosing, siumut. Nummer 5, Minik Steffensenimut. Talerpiata tungaanut ingerlateqqillugu. Tassa aamma taanna arpatsitseriaqattaarneq taanna misilittaraluarpaa, kisianni tassa IT kinguarsimasui aamma piuminaattorujussuugamik iluatsinneq ajuippaat. Anguteq Grønvold kingumut Nuka Petermut, Nuka Peter Angutitsiamut, Angutitsiarli tunisiniarliarpoq. Nuka Peter massakkullu Anguteq Grønvold kusanaqqisaartumik Julius Motzfeldt tunivaa, ilummullu aamma Kulummut tunniukkaluarlugu aamma Alaavik angajalluinnaqqissaarpaa. Indkast IT-79-imut. Massakkut arfineq-pingasoraarlutik siuaqqisunut. Anoraalaakatik Nilleq isiginnaartoqanngingajaavippoq massakkumut aamma immaqa nammineq nunaqqatitik annerusumik isiginnaassallugit immaqa soqutigisimanguatsiarpaat kisianni sila ajunngeriarpat ilimanarpoq naggataata tungaanut taakkua semifinalikkut, finalikkut ingerlanneqalernerani inunnik soqutigineqarluartik ornigarneqarnissaat. Joo, tassa, silasiut alakkatsiarakku silassaq aqaguakkunnullu ajunnginnerup ullumikkunninngaanniit ullumikkut anoraa unnuuleraangat aatsaat inoreaqqoriartulersarami. Ullaat ullukkut anersorinnerusarluni. Avannaq maqaasineqanngivilluni anoraaniaannavikkami. Taamaappasippoq tassa siuterup aamma paarlaaqittoq qilersoq naamik suli piareersimannginnguatsiarpoq. Siuteroq. Anton Salomonsen qeqqanut kisianni aap. Minik Steffensen attorsimagamiuk. Taavalu massakkut IT-79 paarlaanialinnguatsiarpoq, aniartorpoq Anguteq Grønvold. Aamma naamik Anguteq imiinnarpoq. Taamaattoqarniarsimanngilaq. Taanngu ussersortoqaraluarpoq suna patsisaasimanerpa. Siuterormiut aamma paarlaalerput, aniartorpoq Jan Enoksen. Isertup normua. Suli takusinnaannginnatsigu. Nuka Peter Ottosen, kingumut, Stephen Pollerimut. Malik Christensenimut, avammut Jakob Fleischerimut. Tassa Soorunami Jakob Fleischerimut taaniarsarinnerunga. Morten Fleischer. Tassa siuterummi isersimavoq Mikisoq Poulsen, nummer 70-imik. Nummerik. Nikkup massakkut tigummivaa. Angutit Grønvoldimut. Kingumut Nuka Petermut, Nuka Peter qeqqanut Malimmut, kisianni tunninnerliulaarlugu, kisianni taamaanngilaq, Angutitsiap tigoqqippaa. Kingumut Stiffimut, Stiffip avammut Mortenimut, tunniunnerliorluguli. Siuteroq, avataata tungaatigut Bastian Rosingip qeqqanoorlugu tassa. Immaqa iluatsitassatsiannguartik nummer 11-p Malik Christoffersenip. Iluatsissinnaasaraluani iluatsinngitsoorpaa. Uffornalaanngitsuunngilaq, siullermik aamma siarnerujussuaq. Immaqa taanna isersimasuugaluarpat. Joo, taanna. Aamma allaanerusumik immaqa ingerlalersimasoqarsinnaagaluarpoq tassa aamma. Joo. Immikkoortumi siullermi suli målertoqanngitsoq Malik Christoffersen aamma periarfissarujorujussuarmik periarfissinneqarnini taanna atorluanngitsoornikuuaa. Susoqarnerpoq. Aamma IT-una taarseeqqilersoq. Tassa nummer 4 aniartorpoq assut unammilluaqattaartoq. Talerpiata tungaani kinguarsimasoq Nuka Peter Ottosen. Taarserlugu isertoq takussuarput uunga qanittunnguatsinnut pisussaagami. Normunnguaq takulaariarutsigu. Tassalu nummer 31, Aqqalu Kreutzmann. IT-79. Illuatungaani indkast, Christian Kleist siumut, Malimmut, Kitiup siumut tunisaqarnerluni. Saamiatungaatigut aamma kukkunuttuallattoqaqqippoq. Ulorianarluinnarsinnaasumik tassa Julius massakkut arsaq tigummivaa kisianni akiliorluarneqarluni. Silammut indkast IT-79-imut. Tassa malunnartumik massakkut IT taakkua arsuarluarnerusortatik immaqa tamakkipajaarlugit taarserunarpaat. Nalunanngitsumik aamma aqagu namminissaq taanna naatsorsuutigereerlugu. Mortenip Aqqalu Kreutzmannimut aatsaannguaq isertumut kusanaaqqeqqinnaammat siumut tunniuteriarpaa. Målmandip Sikkaminik piiallaannaa iluatsittumik avammut. Talerpiata tungaanut Bastian Rosing. Kisianni frisparkiliorfigineqarpoq talerpiata tungaatigut. Tommy Christoffersen. Talerpiata tungaanut. Ilummukanneq nummer 70, Miki Sok Poulsen. Kingumut ingerlateqqillugu. Erik Val Hansen, saamiata tungaanut ingerlateqqillugu. Mette Christ Andreasenip aamma kingumut uterteqqiinnarlugu. Erik Val Hansen. Tassa ila nikerarumannginnerat taanna tunniussiniarnerminnut ajornartorsiutigilaarpaat. Malik Andreasen. Siumut tassa akeqqanik eqquinnarlugu aamma. Nikku kingumut, Steffen Møllerimut, målmandiminut, Malimmut, saniimut, aatsaannguaq isertumut, Aqqalu Kreutzmannimut, uterteqqillugu Steffen Møllerimut, avammut, Morten Fleischerimut, saamiata tungaatigut. Aammalu Kulummut, Kuluk Ezekiassenimut, avammut, Gideon Kleist massakkut tunniunneqarpoq saamiata tungaatigut massakkut. Saassussineq ingerlanneqarpoq. Målmandip felti qaangitsiarlugu arpakkallarluni angumeqqarlugu avammut anisippaa indkast IT-79-imut. Gideon Kleist. Indkastissaaq, ilummut nalorississaaq, Kuluk Ezekiassenip Gideonimut utertillugu, Maliup. Jens Juuterumik sioqqunneqaraluarput. Naamik. Iluatsinngittumik. Frisparkertoqarsimavoq. Aammalu maavaarsilissoqarpoq. Sassaq Gideonsen. Mianersoqqussummik tunineqarpoq. Tassa Angutitsiaq Christensen uppitikkamiuk. Ungasissorsuunngilaq maani arsaaffiup affaata missaaniippoq. Meterit qassiussappat, immaqa 30. Missarpiaaniippoq. Joo. Anguteq Grønvold piareersarpoq, immaqa måleriassooq. Toqqaannartumik. Anori aamma sakkortulaalaarpoq. Naamik, måli qulaaterujussuaannarlugu. Tassa arsaannerup naammassinissaanut minutsit 20 missaa amigaataapput, Kari, unammineq pikkunartutut immaqa oqaatigineqarsinnaagunanngilaq. Suu naamik, tassa aallartikkami isumalluarnartorujuugaluarpoq soorlu oqareersugut. Qularnanngitsumik siuteqqup isertitassani taanna isertissimasuugaluaruniuk oqarnittut illit. Allamik massakkut immaqa inissisimasoqassagaluarpoq målitigut. Tassa taamaalluinnarpoq qularnanngitsumik måleqqaarsimaagaluarunik siuteqqup imminut upperinerujussuulluni immaqa uani unammersuarnermi ingerlatsisimasinnaagaluarpoq. Una kinguarsimasoq nummer 25, Stephen Bowler, inuusuttuararsuartut immaqa inuusuttunnguuvoq assullu angisoorsuulluni piginnaaneqarluartoq. Tassa takusinnaavara ukioq manna aatsaat 23-nik ukioqalersimasoq. Qularnanngitsumik siunissami takusartagassarput kusanartorujummik ilummut Gideon Kleistip tunniussaraluaa. Qeqqaniittup Julius Motzfeldtip isertinngitsoorpaa kiseqqinnaami niaqquminik. Nakornusersorneqanngivilluni. Christian Simpson saa talerpiata tungaanut. Tassa paasivara, Jesse, siutereermiut sungiusaartut ilaginngikkaat, kiisalu aamma målmandertik ilaginngikkaat. Taanna tassa ajornartorsiutigivaat aqunneqarsinnaanertut avataaninngaanniit. Aamma taanna malunnarpoq pisariaqartitsigunaraluarpoq aqunneqarnissaminnik. Tassa taanna pingaartorujorujussuuvoq aquttoqarluni. Taamatut ingerlaneq aamma aquttoqanngikkaangamik arsartartut Kikkulluunniit tassa aquttuuniunneq aquttorpassuanngortaramik taamaalilluni aqutsiniarneq ataqatigiinniarnerluni ajornarnerulersarluni. Taanna malugingaatsiarsimassagaat qularnanngilluinnarpoq. Morten Fleischer. Saamiata tungaani, illuatungaanut. Aqqalu Kreutzmannimut, Aqqalu Kreutzmann kingumut målmandiminut, Malik Mikaelsenimut. Salloqittalaariarlugu. Tunniusseriaraluarpaa. Angutitsiap Aqqalumut, Aqqalup Poularimut, Poularip avammut Morten Fleischerimut. Fleischerip ilummut tunniussaa akuerineqarsinnaanerluni aap. Aqqalu Kreutzmann akumeraa. Kuluk Ezekiassen avammut. Frispark. Siuteerumut. Ja. Aallariaraangamik aallariartaraluarput. Tassa ingerlatsileraangamik aamma ingerlatsilertaraluarput ajunngivissumik. Suu, pinerpunik uneriataartaramik. Suu. Talerpiata tungaani frispark ilummut. Periarfissaq. Periarfissaq. Aamma atortuanngitsoorpaa. Uggornaaq, uggornaarpoq. Tassa ilummut. Qiimmallaataassagaluarpoq qularnanngitsumik ataasinnguamilluunniit isertitsisinnaagunik. Taamaappoq. Ilami arsartuut ajunngikkaluaqigamik mikeqarluartuugunik ilaa. 70 Mikisoq Poulsen siumut ingerlateriaannaraluarpaa. Panni IT målmandiani. Malik Christensen avammut naamik tunisaqanngilaq. Tom Christoffersen kingumut. Erik Wald Hansen. Tassa Erik Wald Hansen qiimmassaallunilu oqaluussiuaraluarpoq. Erik Wald Hansen. Siumulaannguaq. Una inuusuppasittunnguaq. Aamma ajorpasinngitsorujussuarmik arsariaaseqarpoq. Nummer 7. Bastian Rosing. Minik Steffensenimik saamiata tungaanut. Ajunngivissumik Anton Salomonsenimut tunniuteriarlugu qeqqanooraluarpaat. Tassa aamma oqaluttualaalaannguaq, naatsuaraannguaq oqaatigilaagassaaq 1990 aallartilaartoq utoqqasaanut arsaqataalluta Siuteroormiut unammigatsigit, Sisimiuni. Eqqaamarpiaannannginnera kingaana kikkut akerarineraa, kisianni tassa taakkua måleraangamik, målmandeqaramik taamanikkut Siuteroormiut ajunngitsoraannguamik. Qulaakkamikku målmand taanna qulaallugu tassa takoraamikku oqaartuutilerput målerlutik. Pileriallaratsigu tunumut tingilluni arsaq annaakkaa. Taava taamaattumik takuuvunga. Kinannguunerpoq. Siuteroq. Anton Salomonsen. Talerpiata tungaanut. Tassa aqqiittuararsuarmik arsarneq massakkut ingerlalerpoq. Erik Wald Hansen saamiata tungaanut Malik Andreassenimut. Nipeqanngiusattumik immaqa arsaannerit. Asasaq Gideonsen. Malik Andreassen aamma kingumut ingerlateqqillugu Erik Wald Hansen. Tassa sukkalaartumik oqalunniarneq immaqa ajornakusuulaarpoq, arriitsuararsuarmik arsarneq massakkut ingerlavoq. Bastian Rosingip uterteqqillugu. Tassa IT utaqqiinnarpasippoq tamaani qeqqata tungaani. Bastian Rosing talerpiata tungaanut. Kingumut Erik Wald Hansen. Malik Andreasen. Tassa avani tunisassaminnik amigaateqaqattaarput. Minik Steffensen. Saamiata tungaatigut Anton Salomonsen. Minik aamma kingumut ingerlateqqillugu. Erik Wald Hansen talerpiata tungaanut tunniussarigalugu iluatsinngilaq. Gideon Kleist kingumut. Morten Fleischerimut. Steffen Boller. Massakkut Kuluk Amalik Christensenip avammut Anguteq Grønvoldimut. Anguteq Grønvoldip kingumut Aqqalu Kreutzmannimut. Avammut, tassa taanna atorluartaqattaarpaat, illuatungaanut nooqattaartuarlugu. Olarip avammut. Malik Christensenip tigoriarlugu avammut isimmikkaluarpaa kisianni tunisaqarani. Naamik, massakkut kisianni tigoqqinneqarpoq, Juliusip tigummigaluarpaa. Nikkup avammut GTO-mut. Nummer 10 angumerigalluinnaqqissaarpaa. Julius Motzfeldt Gideonsenip qeqqanut ingerlateqqillugu. Aamma iluatsinnagu. Anguteq Grønvoldip massakkut Kuluk Ezekiassen avataatigoortoq feltip iluani. Naamik. Joo, angumeriaannginnerpaa. Tamakkeerpasinngivilluni ornik arsaq. Tassa. Malikkamiuk. Anguteq Grønvold. Tassa. Erik Wald Hansen aamma siumoriaraluakkani aamma iluatsinngitsoorpaa. Frispark. IC-79-imut. Arsaq Fiup qeqqarpianinngaanniit. Avammut. Aqqalu Kreutzmannimut. Talerpiup tungaanut. Uterteqqitsiarlugu Angutitsiaq Christensenimut. Angutitsiaq tigummivaat avammut Anguteq naamik tuniniarilaarlugu iluatsinngilaa. Siuteqqumi angumerineqarluni Anton Salomonsen. Saamiata tungaatigut saneqquteriarlugu. 19, Malik Andreasen. Saamiata tungaatigut frispark. Siuterumut. Tassa minutsit massakkut qulit. Uani unamminermi amigaataapput IT-79 arfineq-pingasugaaqqalluni siuaqqavoq. Siuteroq 43 suli isertitaqarnikuunngitsoq. Aamma aallartinnerat utersaarfigilaarlunga anden halvlegimi målerpassuarujussuanngorsinnaaneq ilimattaatileraluaratsigu massakkut. Soorluuna akullartut. Ilumut Siuteroq. Aarimmi. Naamik tassa. Aamma iluatsinnagu. Erik Wall Hansen siulliulluni talerpiata tungaatigut. Iluatsinngitsuulaarpaat. Indkast. Indkast, ja. IT-79-imut. Gideon Kleist, saamiata tungaani avammut. Angutitsiaq Christensenimut, iluatsinngilaa. Siuterup siulliuffigineqarluni. Siumut. Anguteq Grønvold, avammut Kulummut, uterteqqillugu Anguteq, iserteritsiteriassanerlugu, tunniutissanerlugu iserteriaqaa. Målmandi leqquinnarlugu. Aqqalu kingumut, tassa taanna atortorujussuuaat, ajornartorsiulernerminni imaluunniit aaqqissuinnialernerminni kingumut uteqattaartittarlugu. Aamma taanna pitsaaqutigilluinnaqqissaarpaat, Malik Christensenip kingumut, Poularimut, Poularip avammut, Aqqalu Kreutzmannimut. Siuterup siulliuffigineqartik Minik Steffensen, kingumulaannguaq. Tom Christoffersen, saamiata tungaanut, kingumukanneq, Erik Wall Hansen, saamiata tungaanut Mali Andreassenimut, Erik Wall Hansen. Tassa ornikkumanngilaq ajorpaat kingornani tigummileraangassuk. Suli Siuteroq. Thomas Christoffersen aamma Erik Wall Hansenimut. Erik Andreasen, Erik Wall Hansenimut uterteqqillugu. Siumungaatsiaq. Tassa kingornaninngaanniit periusissaarutivittutut pissuseqaleraangamik siumut naqiinnartaramik suli arsaq tigummiaraluarlugu. Angutitsiaq, Angutitsiaq suli ingerlavoq. Arsaaffiup affaa ingerlavoq suli kisianni arsaarneqarluni. Arsaq suli tigummivaa. Arsaarneqarporli. Siuterup siumut. Summa Christoffersen, aamma iluatsippagu. Indkast, IT-79-imut. Malik Christensen. Angutitsiamut. Utimut Morten Fleischerimut, illuatungaanut. Illuatungaanut. Aqqalu Kreutzmannimut. Naamik, målmandi Malik Mikaelsenip. Stephen Pollerimut. Tunniunnersiorluguli. Soorlu siulliuffigalugit. Cesar Christiansenip. Aqqalu Kreutzmann akiulluavippoq. Ingiussumik. Frisparkiliorfigineqarami. Soo. Erik Val Hansenip siulliulluni pissarsiarigaluarpaa. IT-79. Kingumut, Stephen Pollerimut. Arsaaffiup qeqqani massakkut tigummineqarpoq. Kisianni tunniunnerluunneqarluni. Saamiata tungaanut, Anton Salomonsen, qeqqanut. Aamma tassa iluatsinnagu. Kulu Ezekiassen. Arpatassiivoq kisianni naamik siumut tingasaattuulaarlugu målmandi. Aqissaarnartorsiutigineq tiguaa. Siumut, Bastian Rosingip ingerlaannaq siumut aamma. Naamik. Tatiinnartut tunniuteriaraluakkani aamma iluatsinngilaa. Tassa. Sinnertaaginnaliivippoq. Soo, kingornaniit isummitseqattaarneq taanna. Isummeqattaaginnaliivippoq. Aqitseqattaarneq. Taanna. Aqeqattaaginnaliivippoq. Soo, asuli arpatsitseqattaarneq massakkut kinguneqaqattaarpoq. Tassa taanna takuneruersaartorujuuvoq imaluunniit taama oqartuarsinnaanngilaq. Takunngilarput taamanna arpatsitseqattaarnersugut ingasanngillat taamagaanni tuniortaqattaarneri. Tassa takuara aamma tuuniakkama taanna ilagivaat. IT massakkut arsamik tigusivoq. Julius Motzfeldt avammut Angutit Grønvoldimut. Angumerisinnaaneralugu. Angumeriuniuk ilumooriarsinnaalluarpaa ajunngivissumik. Aap, angumerivaa. Kingumut Kulummut, Kululliaasit, Nikkumut, Nikku suli, måleriarlunilu. Ai. Tassa målmandi nalaaginnarlugu. Aqissiaq Simpson. Siumut. Bastian Rosing talerpiata tungaanut ingerlateqqillugu. Bastian Rosing. Suli Bastian Rosing tigummiarpaa kingumut Erik Val Hansenimut. Ullumikkut ullut unamminerit pingajussaanni oqaatiginngisaannakkagut ima oqaatigilaarsinnaavagut uani uteqattaarneranni. Dommerit massakkut isumaqarpunga ajunngivissumik tikillugu ingerlatsisut ilaa kukkuallaanngilanga. Tassa isiginnaartuarpagut isumaqarpunga ajortutut oqaatigineqarsinnaanngitsut soorunami immaqa ullumi unamminermi pisoq ataaseq paatsuunganartoq qaassanngikkaanni nammineq isigisatsinni. Isumaqarpunga ajunngitsumik nalilertariaqartut. Tassa taanna uanga isiginnaarluinnaqqissaarpara immaqa taanna pisat kisianni. Ai! Kisianni torrallangajavippai. Torrallarujussuangajappaa Kilaasi Louisenip siuterumeersup. Aap, aamma illit isiginnaarpat? Tassa isiginnaarpara, tassa uani feltiaqqap iluani soorunami målmandi attoqqusaanngilaq. Ja. Kisianni uani tassani attuallanneqartutut pinnginnami siullermik taamaattumik dommerip aalajangereernera uanga tassani ajoriffissaqartinngilara. Aatsaalliuna. Aap, tassa qanittunnguamiikkami dommeri taamaattumik straffiutinngitsoq imaluunniit målit atortussanngitsoornngimmagu. Aarimmi. Tassa siutermiut. Tassa Thomas! Ja. Siutermiut uani unammersuarnermi. Aappassaani unamminerminni målertaat siullersaat isertinneqarpoq. Inuusuttuarartannguanik nummer 7-imik Bastian Rosingimik. Qularnanngilaq anaamik 17-imiguna. Uffami. Nummer. Uani arriillisinnerani aajuna. Tassa normua paatsiveeruttuulaarakku ilai normuujussuarnik normuoqqanillu normoqartiteramik. Taanna qeqqaniittuaat. Aarit takkuuk malunnartumik qiimmaallarujussuarput Anton Salomonsen saamiata tungaatigut iluatsinngitsoorpaa. Ataannguaq dommerussorsorpoq sisamanik minutsinik ilisimagunarluni. Aap. Kingumut Aqqalu Kreutzmannimut, målmandiminut Malik Mikaelsenimut, Malik Mikaelsenimut, avammut. Siuterumiuna. Flasiamut. Isertitsisoq taava normu 17-iunasorinngippat, normu 17-imik normoqarsorinngipput. Aap. Uani listimi tingummiaani normu 17-imik ersittoqannginnami taanna uggornaqaaq tassa holdkortit ilaatigut allattorneri normut allaanerusut uani tunniunneqartarnera taanna uggornarpoq. Ajunngitsumik taajorusuttorujussuugaluarluta ilaanni malugisarparput immaqa atissarinngisaanik taajuisoortarluta. Jonathan. Aamma ilisarnassi. Tassa uani holdkortimi allaqqagami normu 2-tut kisianni allamik takusinnaavara Jonathan Motzfeldtiusoq normu 17. Normu 17 siuteruminngaanniit Jonathan Motzfeldt isertitsisuusimavoq. Ateq ilisarnartoq. Jonathan Motzfeldt tassa immaqa tusarnaartunut isiginnaartunullu taanna ilisarinngitsuugassaagunanngilaq ateq. Ii. Aqissiap tuulluarpaa. Tassa siuterup ataasinnguami målerluni malunnavissumik qiimmaallaatigisorujussuaq taanna tupinnanngilaq aamma siullermik eqqaatsiakkatsinni immaqa måleqqaarsimasuuguni aamma una arsarneq. Immaqa ilungersorfiunerulluni ingerlasimalissagaluartoq qularnanngilaq. Ilumorluinnaqqissaaq. Illuatungaani Morten Fleischer, Gideon Kleistimut, uterteqqillugu Morten Fleischerimut, feltiminni. Maliup siumut massakkut Gideon kusanartorujuk massakkut arpaassippaa Julius Motzfeldt kisianni målmand siulliuffigalugu. Aamma iseramini taanna ilungersorluarnissoq assorujussuaq. Malik Christensen, massakkullu aamma målernissaminnik periarfissittarami. Kisianni naamik. Aqissiap Simpson ajunngilluinnaqqinnaartumik annaappaa. Siuteroq talerpiata tungaatigut. Siumungaatsialaaq. Tassa taanna kalaallit. Suu. Målimik kisinngorussigaangamik, ajornartorsiutigisartagarput tassaasarput ikitsut, nalunngilarput ilikkarpaat sanguallalaariarlutik ilersitsisarlutik. Tassa Jonathan Motzfeldt siumut tuneriarneqaraluarpoq. Jonathan Motzfeldt tassa målerpoq. Suu. Aamma tassa siuterormiup niaqumminnerlullugu qujanartumik Aqissiaq Simpson siuarluarnermigut taanna niaqummillugu angumersitinngitsoorpaa itermiut suli ingerlanneqarpoq siuterumiik. Kingumut målmandiminut Malik Mikaelsenimut. IT-79 siumut Anguti Grønvoldimut. Anguti Kulu Ezekiassenimut. Taavalu qeqqatungaani Angutitsiaq. Angutitsiap arsaq tigummivaa avammullu. Kitiumut, Kitiup ingerlateqqippaa Nikku Mathiassenimut saamiata massakkut felti massakkut appakaappat ilummullu tunniukkaluarlugu kisiannili. Aqissiaq Simpson aamma ajunngitsorujussuarmik. Isertitsisoqarsinnaanissaralugu pinngitsoortippaa. Aqissiaq soorlulu aamma målernermi kingorna uumaaltorujussuaq. Erik Val Hansen. Siumungaatsiaq talerpiata tungaanut. Bastian Rosing tuneriaraluarpaa suli siuteroq. Bastian Rosing. Minik Steffensen talerpiata tungaanut. Ilummut. Aamma anisiinnartoorlugu. Tassa dommeri ilassutaani minutsit sisamassaat massakkut naammassingajaliivippoq. Oqarsinnaalerunarpugullu siuteroq ullumikkut arfineq-pingasunik isertitaqarluni ajugaavoq siuteroq ataatsimik isertitaqartoq. Aa, tassa oqariaravinuna siuteroq arfineq-pingasunut isertitaqartoq. Aa, utoqqatserpunga IT-una arfineq-pingasunut isertitaqartoq. Tassalu ullumikkut unamminerit marluk pisussat, unamminerit kingulliat. Naammassivoq IT-79 arfineq-pingasoriarluni ajugaavoq, siuteroq 43 ataaseqartoq, tassalu attaannguaq oqatsiarnitsitut aqagu siuteroq taamatuttaarlu uani puljemi Kussak unammersuartussaanissaat ilimanarserluinnarpoq, taakkua ajugaasui semifinalimut annguttussaassagamik. Tassa aqagu tamarmik arsaattussaapput, nunaqutaqqat taatminngaanniit aamma aallartillutik. Aamma tassa aqagu pissanganavissortussaapput Kussakkut IT-lu. Tassa taakkua IT uaffiorti imaluunniit nalagiinnarneq naammagisussaammagu. Tassa taamaalluinnarpoq. Tassa ullumikkut qujaniarta aqagu tutsiuteqqikkumaarpugut. Ja, ullumikkut qujanaq. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.